Sanibonani molweni ndiyanamkela kwi-Ezitha TV ngesiXhosa. Umpumelelo kuyodibana nonina ke ufika emphathela ii-flowers. So uthi uyazi tatakho uyabathengela ii-flowers and mamakhe uyazithanda. Ebe-happy ke bethuna umayeni le surprise kanyana wakhe. Uthe ke uMpumelelo xa sebehleli ubeze erhalela into yoba bakhe bathethe okanye eve izimvo zikanina ngalaa meeting yabo noVuyokazi. Umayeni vele wathi, eyi kodwa uyathanda ukusifaka ekuthetheni okungasifuniyo thina. Uthi ke xa usowunabantwana nabantu bekumele uba xa sowuthi uyalobola ujongane naba bakhoyo abantu. Ubuze ubani redi ke ngoba ke nonke ningabantwana. Niyawazi nje umtshato. Niyawazi umtshato uba ufana nomjolo. Ethi decision ozithathayo zungazenzeli into yoba kuthiwe wena uthi andifuni ukuphoxa umama okanye andifuni ukuphoxa utata. Ekugqibeleni nawe uzoba hurt. Mna ndisame kwinto ethi ungazileqi izinto. Ethi abantu bayohlukana ngoku sebelobolona, uyayazi mos loo nto leyo. Mpumelelo uthe unyanisile umamakhe naye uyazazi ezo nto azibone ziyenzeka zinto ezikhoyo ezo. Uthe ke naye kusafuneka akahlale phantsi acinge ngayo yonke le nto. Kulapho unina ambuze ukuba uyazazi uba ufunani empilweni, usazohlala phantsi. Uthe esathi ke uMpumelelo kwesi step endizosithatha, wathi unina istep santoni, unangaphi kona sowuneziteps osowufuna ukuzithatha. Utatakho wayenangaphi? Uthe uMpumelelo wayena-23. Umbuzile ke xa kulapho ke umayeni uba kanti nikwi-competition na noMthombeni, nikhompitha ngabafazi? Oko ke ethi hayi ke Mpumelelo, hayi ma. Umayeni uhleli kuye ke uthi nditsho ngoba kaloku uthi utatakho yena wayena-24 etshata. Qha ke yena kweyakhe i-age wayevele enawo umsebenzi enesalari eninzi. So wena ungabi pressured by umntu owayerayithi ngelakhe ixesha. uMpumelelo uthi ke kwi-diary session umayeni uyitsho yonke le nto ngoba ehleli embona esendlini. Uthi mna ndiyazisebenzela and ke ukubonisa ifemale imali uzozibona seyifuna oko. Ethi ke especially owam umama ndiyamazi uyayithanda imali, so ngeke ndide nditsho uba kwenzekani. Umayeni kuqhubeke nokumxelela ukuba kubuhlungu ke uthatha umntana womntu xa efika angaphatheki kakuhle, ngoba kaloku utatakho uzokuxelela uba ntwana ngoomakoti aba mama benxibe kanje, mabenze kanje, kanti basebancinci. Uthi uzophinda uhambe uyodijeya wena. Nabo bazofuna uhamba nawe ngenye imini baye kwezi ndawo uya kuzo, abazobe behleli emzumba bayakudinga nawe ubethwa ngumoya. So uzawuthi xa ethi uyahamba athi utatakho no, ngeke bahambe kaloku ezi zinto zihanjwa nguMpumelelo, bona bangoomakoti. Ethi ke abazobaxelela into yoba bavumelekanga ukuba baye ezipatini. Uthi kanti mna ndizihlala ndibathethelele ngoba ndiyabazi uba bancinci. Uthi utatakho uzobethi bangoomakoti kuba noba bangoomakoti abancinci ngoba naye ekugqibeleni wayenoomakoti abancinci. Wathi ke yekani ke ufuna isifaka istress abantwana babantu nina nidibene notatakho. Uthe ke uyeke nohamba ummithisa, khawume kancinci ngoku kule into. Ibe neentloni ke uMpumelelo ethi ewe ndiyeva ma. Ubuzwe ke uba ipleni ngaba bantu bakhe bayi-2 ithini. Uthi ke unepressure yena from uVuyokazi wabe sithi umamakhe nakutatakho. Wathi ke yena ke wabe sithi ke uMpumelelo futhi ke yena ke into angeza eyenze kukuqala ngalo umnika ipressure umntu. Leyo into yokugqibela soze adenze kanjalo. Umayeni uthe ke uyam-understanda ke yena uVuyokazi njengefemeli. Uthe ayikho into exabanisa ikhaphi njengokufika komntu wesithathu. Umcebise uba ake athethe nomnye umntu atsho phaa kuloo mntu uba ufunani apha ebomini yena. Uvumile kuMpumelelo ngelithi ke yena vele wenza isizulu, ngase adibane nomntu ke ozosazi ke isizulu, ngoba umakoti wokuqala ngumakoti wamakhehla, uthi ke ngumakoti wezinyanya. Uthi kumakoti wezinyanya ungumntu ufanele uba kuthiwa seke wafunyanwa ngamadoda, ngumakoti nje ofuneka afike emsulwa. Ukanti ke owesibini ngokayise, then owakhe umakoti ngowesithathu. Ethi ke ngoku uyise futhi yena akasazi ke esi sizulu athetha ngaso, yeyona part ke leyo uMseliku angayaziyo. So lilonke ke uba isisithembu sikaMpumelelo siyaphumelela, unkosikazi wakhe yena nguTirelo, not uVuyokazi. uVuyokazi ngunkosikazi kayise, not unless uVuyokazi umkile then ke kuyongena uTirelo beyinkosikazi kayise. Enkosi, ngicela siqhubeke, sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.